Ri tepangan titiang papinunas sampun Ratu mabeja, titiang aturang suksma banget. Nggih, antuk kaledangan napi wastun kakirangan titiang niki sareng akeh taler, kirang langkung niki titiang nunas ampura pambanget. Nggih. Nika manten unteng titiang kénten Ratu, indik pamargi yén sampun ya kénten malebos, Ratu sané muputang punapi 10 kali indik tukang utawi nagih punika ten sané sapunika, terus kénten malebos titiang nglanturang pamargi titiang ring napi wastané ring kawitan. Nggih, yén wénten niki napi wastané kakirangan.